Riba mundu! Toma nos tradison, toma nos tradison, pessoal. Ora viva! Nhos ser ben-vindu li na kanal. Uh, nhos sabe nha nomi é Nilton Liviono, o boi novato. Inscreve e ativa sininho, se boi de casa, marca presença com like e comentário. Uh, hoje nu ta ben fala acerca di novo lançamento di MC Tranka Fulha. Nada na vida ka fásil, nada na vida ka simples, nada na vida ka fásil, nada na vida ka simples. Uh, sima nhos sabe, N ten stadu ta faze reason na dia ou un dia dipôs ki el ta lansa novidadi. I kel-li N ka tinha nen interesi na fazeba, uh, mas pididu di txeu pesoas uh, pa na nha opinion, N rezolve ben faze-l i ta ben ser diferenti di tudu kes ki N ten stadu ta faze. I vós é un di kes, si nhos repara, vós éra más pa baxu. Uh, nu ten fala un poku tanbe di kel-la. Uh, Mora un pásaru é novu tema di MC Tranka Fulha, uh, ki ta ben ku partisipason di Feru Gaita. Kuzê ki N atxa des múzika na totalidadi, el sta ben konstruídu, boa ideia, uh, mensajen sta la, letra sta, sta interesanti i ta traze un referénsia na múzika kauverdiana, u ki ta da más valor a es produson ainda, ka simé? É ka toa ki sa ta odja txeu pesoas ki ta kritikaba Tranka Fulha, ta menosprezaba i ta falaba mal di si trabadju i di si múzikas ki el ten feitu, ki gosi ta ben ao públiku ta fla ma é bon trabadju, ma MC Tranka Fulha dja supera, dja faze grandi trabadju. Mas mi N ka odja txeu diferénsa asin pa fla. É klaru ki ten diferénsas i un des é traze es banda Feru Gaita. Nton kel produson li realmenti ta diferensia di kes otus pamodi isu. Mas a prizensa i u karisma di Tranka Fulha kontinua a mesma. Ka simé? I agora nha pergunta é, será ki MC Tranka Fulha debe bai pa skola di múzika, debe studa, debe aprimora si téknika vokal, ka simé? Debe faze exersísiu di vós pa midjora si performance i tudu? Es li é konsedju ki N ta da pa Tranka Fulha i pa tudu otus artista i joven ki sta ta faze múzika, ka simé? É di extrema inpurtánsia nu faze-l, ka? Ma na kazu di Tranka Fulha, sima nu raporta, é un joven ki ka tive nun asin spiriénsia ô nunka ka bai pa skóla di múzika, nun akonpanhamentu du jéneru. E ta faze se séna di forma espontániu i sénpri e faze-l asin. I kel-la traze-l txeu popularidadi. Nu ta odja txeu pesoas ta invisti na skóla di múzika, ta prende téknikas, ta studa, ta gasta algun dinheru pa aprimora, mas se múzikas alvês ka ta da tãu rezultadu, ka ten tãu retornu sima nu ta odja na kazu di MC Tranka Fulha. Má nu ka pode diskarta a posibilidadi di krexe, di evolui i di midjora. I nes tema. talvez más di kes di kes otu, raporta ma MC Tranka Fulha kanta, né? Kumesa ta traze melodia, ta kanta e isu é nesesáriu sin bu ten un akonpanhamentu, é nesesáriu bu izersita, é nesesáriu bu bu sisti aula, bu bai pa aula pa bu prende i pa pa bu midjora, pa bu faze-l di midjor forma, pa bu faze-l di midjor forma pa bu ka ten pesoas ta ponta-u dedu pamodi detalhis o algu du tipu, sa ntende? E ta ser bon pa pa bo. I é un konsedju ki N ta da pa Tranka Fulha i pa tudu maltas ki ta faze múzika. Até purki tanbe óki ki ta ba faze spetákulu au vivu i se ku banda, bu ta ba prisiza txeu di bu vós, ka sima un múziku, un kantor e ta e ta trabadja ku vós, nton e ten ki sabe izersita si vós antis di bai pa palku pa ki folgu ka para-l, pa ki e konsigi ten un ekilíbriu óra ki e ta kanta, ka se? Pa ki públiku persebe u ki e ta fala, pa ki el mesmu e ka kansa. Nton, izersísiu di vós i konxe téknika é sénpri inportanti. Nton, kel-li é un sujiston ki N ta dexa li. Purki kanta é diferenti di repa, ka simé? Nu pode persebe até nes múzika kuandu e ta repa é más klaru, e ta xinti más avontadi. Mas na na kanta, ainda na nha opinion, E precisa di di ten un akonpanhamentu i di aprimora más. Ou enton el esta li pa e kebra tudu barera indipendentimenti di téknika i i korta u ki é politikamenti koretu i i faze di si forma, ka sima e sa ta faze di si forma i kila talvez sa ta torna-l un artista ki el é, diferenti i kel si diferensa ki sempri faze-l agrada pesoas i sempri faze-l kontajia pesoas. Kasi distruindu padrons y u ki é politikamenti koretu, N ta ripiti fla. Sima nu raporta, gosi kualker kuza ki MC Tranka Fulha fala ô faze ta viraliza y el mesmu e fla isu na un intrivista. Pamodi si nomi dja sta popularizadu, ka simé? Nton, talvês kel más difísil dja konsigi, ki é ten un públiku djuntu ku el, é ten pesoa ta kunpanha-l. Asi, nton, e debe sin ten más kuidadu gósi na kuzas ki e ta faze i na kuzas ki e ta kanta. Nes tema Mora un Pásaru nu pode rialsa omenajen ki e faze pa si mai i isu e ta mostra un grandi gratidon i un jéstu bunitu di un fidju pa mai. Nu ka ta dispidi des vídiu sen fla un fórti parabens pa Davis i tudu ekipa ki sta pur ditras di MC Tranka Fulha ta ta akunpanha si karera i sempri ta faze kon ki es joven ka perdi na na midia i isu é bon ka simé isu é bon i nu ta dizeja ki futuramenti e ta trazenu mas melodias mas musikas i N ta spera ma konsedju ki N dexa li o dikas ki N dexa li ma ta sirvi pa pa midjora i i pa fazel ivolui komu komu artista. Bom pessoal, N ka kre prolonga mas es video, N ta spera nhos kontributu na komentariu sobri u ki N fala, nhos dexa la nhos opinion i nu ta ba ta dibati na komentariu, ok? Por oji é tudu, one love.